Merhaba arkadaşlar. Bu seferki yapmış olduğum proje elmayı kasaya doldurma makinesi. Makinenin anlatımı elma deposundan gelen banttan elma kasasına teker teker elma düşüyor. Kasanın kapasitesi 5. Kasa dolunca bant belirli süre zarfında çalışıyor ve bandın üstündeki kasa bandın sonundaki rampadan aşağı doğru kayarak palete yükleniyor. Paletin kasa taşıma kapasitesi 3. Paletteki kasa sayısı 3 olunca yeni palet getiriliyor ve döngü böyle devam ediyor. Şurada görmüş olduğunuz Tinkercad'de çizmiş olduğum çizim. Şurası elma deposu. Şurası da şu da pistonum oluyor. Yani şuradaki kasaya düşecek olan elmaların işlemini görüyor. Ve kasam fullendi mi şuradaki band motorum çalışıyor ve şuradaki kasam şuradaki paletin üstüne yükleniyor ve paletteki miktar 3 olduğu zaman şuradan yeni bir tane boş palet getiriliyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.